Ӕвдӕм регионалон экспедици Кавказы хӕсты фӕлгӕты Краснодары крайы ацыд стыр агурӕн куыстыты Кеслеровойы хъӕугӕрӕтты. Уым 1943 азы цыд карз тох. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд дзы чи фӕмард, уыдоны хсӕн уыд капитан Кцойты Гагуыдз дӕр. Хъӕбатыр ирон лӕппумӕ кӕд йӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ хӕстмӕ нӕ сидтысты, уӕддӕр бархионӕй фронтмӕ ацыд. Салдаты хӕстӕджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Йӕ бабайы ӕфсӕддон суын кӕй фӕндыд, уый Кцойты Робертӕн йӕ хистӕртӕ дзырдтой. Йӕ бӕллицы фӕдыл арӕзт Буйнакскмӕ каст фӕци фистӕг ӕфсады училищӕ. Дарддӕр та ацы хъуыддагыл йӕхӕдӕг райдыдта ӕрыгӕтты ахуыр кӕнын. Хӕст куы райдыдта, уӕд ӕм не рсидтысты йӕ куысты бынатмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ Кцойы фырт бархионӕй ацыд. Мӕ нана цалынмӕ удыгас уыд, уӕдмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ касти, зӕгъы йӕ хъӕбулы хъӕбул Роберт. Уый тыххӕй йын сабибонтӕй фӕстӕмӕ йӕ бабайы ӕбӕрӕг сӕфт ӕнцой нӕ лӕвӕрдта. Мӕ фыдыфыды та агуырдтон ӕз рагӕй, мӕхи, ӕвӕццӕгӕн, уже мӕхи хъом хъуыдыхъом куы уыдтӕн, уӕд архивтӕм дӕр фыстон, военный архивтӕм ӕй агуырдтон, фӕлӕ мын ницы дзуапп уыдис ахӕм мӕнӕ. Цӕмӕй мын исты зӕгъой, мӕнӕ хеом ныгӕдийӕ исты мӕ бон нӕ уыдис ссарын. Краснодары крайы Хъырымы районы карз тохтӕ кӕм цыди, уым хъӕу Кеслеровойы фӕмард капитан Кцойты Гагуыдз. Рабӕрӕг 2009 азы. Регионты хсӕн агурӕн экспедици Кавказыл тох дзы цыд дыууӕ азӕй фылдӕр. Ам цы дзауматӕ ссардтой, уыдоны хсӕн уыди уидыг, йӕ уӕлӕ Кцоев зӕгъгӕ фыст. Куысты уыдтӕн WhatsApp-мӕ ӕрбацыди сообщени, нӕ мыггагӕн дзы ис сообщет группа, мӕ дзы ӕрбацыди сообщени, мӕ дам, ахӕм, ахӕм чи у, ме куы федтон, кӕй агурынц, уый, уӕд ӕй сфедтон мӕ мӕ фыды фыд афтӕ агургӕ-агургӕ фӕд-фӕд ацыдтӕн телефоныл, мӕ рацыдтӕн поисковый отряд Кубаны хӕдивӕгмӕ, хицау хӕдивӕгмӕ. Молодоймӕ уже телефонӕй Максумов Дмитрий хуыйны йӕ ном. Уоймӕ телефонӕй уже баныхас кодтам, ӕрхуыдтам Краснодармӕ. Уый фӕстӕ Роберт ныффыста агурӕг къордмӕ ӕмӕ ӕртыккӕгӕм декабры ӕнӕном салдаты боны йӕ сывӕллӕттимӕ Кеслеровамӕ араст. Армыдзаг сыджыт йемӕ сласта уырдыгӕй. Ныр йӕ баба ӕмӕ йӕ фыд сты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Хорнӕм ныццыдтӕн ссардтой ссардтой ма мӕ фыды фыдӕй уый уыди уидыджы хъӕд, уидыджы хъӕд уыдис уӕртӕ мыггаг фыст куы федтой, уӕд дзы хӕцыди 37-й арми. Ма 37-й армимӕ архивтӕ систой, архивтӕ федтой ӕмӕ дзы мыггагмӕ гӕсгӕ мӕ фыды фыдӕттӕмӕ ничи хаудта, мыггагмӕ гӕсгӕ уыцы армийы чи хӕцыди, ахӕм. Уымӕ гӕсгӕ йӕ райфиппайдтой, что хой мӕ фыды фыд у, хой. 1943 азы фыццӕгӕм майы капитан Кцойты Гагуыдз хорзӕхджынгонд ӕрцыд Советон Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиумы номӕй хъӕбатырдзинады тыххӕй майданӕй. Ӕхсӕзмӕйдзыд сывӕллон ӕмӕ бинойнаджы иунӕгӕй ныууадзын зын уыд, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйы дӕ сӕр куы бахъӕуа, уӕд фӕстӕ фӕлӕууӕн нӕй. 80 азӕй фылдӕр уыд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад. Ныр Кцойты Гагуыдзы истори йӕ кӕстӕртӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъуыды кӕндзысты. Дзӕзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.